Kapag may bagyo at sakuna, serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha aton kanan pan-Biyernes nga edisyon, February 20, 2026. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta aton usa ka semana? Ba? Bagat madali la, no, aton nga weekend, labi na aton nagbakasyon didi han Martes ba adto nga adlaw. Hay kami didi, diri na la ngani kami haros iginsasarakat. Ano kuno ate, da kagit radyo. Iton ba nga parang ordinary day pa din lang, no, iton nga mga holiday, kay kami permanente man kami napasok. So, hi kami na-look forward kami permanente pag weekend. Siyempre, hin-o ba iton diri, ano? So, malipayon nga pagkaharampang. Ibig sabihin, kay adi kita iton aton ballroom dancing, abri na iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Kumusta aton mga pinanbubutlaw tikang aton ira opisina, Bisan pa an aton mga estudyante nga tikang ha school, akon hinbaroan, ano, padayon iton concentration training hiton aton mga atleta. Han natad hiton Borongan City Division ngan hin Eastern Samar Division. Nagpapadayon, ano, kasi malakat na hira next week para na hiton EVRAA ha Baybay City. Baagi, andami pa daman iton Baybay City hiton pagpanagbalay, ano, hini nga sporting event, kaupay hiton ira pinaka-stadium, kaupay hiton ira Olympic size nga swimming pool, aton ira rubberized nga oval, Baybay City, ha? No? Pero nalanat daman hira, no, hiton pag-upgrade hiton ira mga pasilidad, kay agsob naman hira magmanagbalay hin sugad nga sporting event, no, kanan EVRAA. So, mas maupay na la daman talaga naga-upgrade, no? Para maka-eksperyensya daman iton aton mga estudyante nga mga atleta hiton maupay dalaganan nga oval, maupay nga track and field facility, ngan hin iton na nga swimming pool. Sana, ano, dinhi hiton aton probinsya magkamay-ada gihapon. Sige, bueno, mga kasangkayan, aton mga napakiana naman. Bahin hiton aton naman pagtagapanahon, kulawi ta daw kon magigin mauran iton aton weekend. Subay hiton siring hiton PAGASA forecast ba? Hala. Upod talaga kita hini nga shear line, eastern section hiton Visayas ngan Mindanao. Tapos iton northeast monsoon naman nakakaapekto hiton Luzon ngan nabibilin nga parte hiton Visayas. So, magpapabilin nga madampog iton aton kalangitan, magpapabilin iton nga atsarang nga mga pag-uran ngan panalagsa nga mga pagdalugdog, ano, dara hiton nga shear line. Hala, iton aton naman kadagatan dinhi, eastern section hiton Visayas, mabalod. Sakto la nga din ka mabalod. Karuyag sidngon nga dahin 2.8 meters iton hitaas hiton balod nga iyo ma-encounter ha iyo pagbiyahe ha kadagatan. Ano, labi na iton mga titabok ha isla, importante, ano, nga maaram kamo hiton forecast hiton PAGASA para gihapon hiton iyo safety. Kasi kaagsob na hiton nga mga nalulunod. Labi na didi hiton Guiuan nga area, no? Labi na kon may-ada mga weather system nga iyon nagareresulta hiton paghitaas hiton mga balod, pagigin madagat hiton aton kadagatan, ano? So, ha aton la anay daman importante, ano, nga pag-update. Aadi liwat may-ada update tikang hiton Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, tikang hiton BFAR. Ano? Ano kuno ati iton update tikang hiton BFAR? Bahin la gihapon ini nga pagtaga-red tide, ano? So, importante ini ha aton kay iton kadak-an hiton aton mga pagkaon, tikang gud man daman hiton kadagatan, ano? So, kulawan ta dida aton red tide advisory tikang hiton Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, labi na hi kita dinhi syudad hiton Borongan, buwas nga adlaw, manmamalit dida man kita, no? Manmamalit kita hiton nga mga pangtion, ano, mga produkto ha dagat. So, ano iton siring hiton BFAR, latest iton nga advisory nga aton nakikita. Nagpapabilin iton pagdiri, ano, hiton panguha hiton nga mga puruton ha Matarinao Bay. Dara hiton red tide toxin, ano? Nagpapabilin nga delikado ngan ginbabantayan iton Matarinao Bay dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar, dara hiton padayon nga presensya hiton red tide toxin. Sumala hiton BFAR iton mga pantion nga nakuha Matarinao Bay nga sakop hiton bungto hiton General MacArthur, Quinapondan, Hernani ngan Salcedo, in nakitaan hin saxitoxin. Ini nga klase hin toxin amo in nagdadara hin paralytic shellfish poisoning kon PSP nga pwede ikamatay hiton tawo kon makonsumo. So ayaw la anay ha, dida hiton kadagatan sakop hiton GenMac, Quinapondan, Hernani ngan Salcedo. Kasi iton ira hini daman mga produkto, amo in in nakakaabot kaya ini ngadi naman ha syudad hiton Borongan. So, ayaw la anay kita hiton o ayaw la anay kamo dida panguha, ngan diri la anay kita daman pumalit, ano. Iton importante, diri anay manguha dida ngan diri igbaligya para magin safe kita, ano. Nagpahimatngon kasi iton BFAR hiton publiko nga pwede kaon na naman iton ngatanan nga klase hin iton nga mga assets kon tawagon, ano, basta la linisan naman, no? Sugad hiton pusit, sugad hiton shrimp, no? Masag, basta ginkukuha siyempre iton ira kinaon nga hinpresko para diri nagsasarang, no? Iton ira mga kinaon, no? So, tikang pa iton han Enero nga nagin positibo ha red tide adton Matarinao Bay. Kaupod ini haton upat nga mga lugar hiton bug-os nga nasod nga apektado hiton red tide, upod na iton Bolinao, Anda ha Pangasinan, Damangkilas Bay ha Zamboanga del Norte, ngan Tantanang Bay ha Zamboanga Sibugay. Alright, mga kasangkayan, padayon kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More ha aton kanan pan-Friday nga edition. Kalit na palad, siya'y naghatag hin kasimdan. Punyal han kapalaran, at titigan, hinumduman. Baso ni kuha. Alright, 27 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Magandang afternoon. Kanay dida. An aton mga ka-partner online. Thank you for joining. Nasiring hi Pada Jude, shout out, ma'am, adi ak nagre-relax. Relax? Dapat lang kasi Biyernes. Bisan ngani hi ako, dapat mag-relax daman. Pero permanente iton akon activity, basta Friday night, relaxing talaga hiya. Sige, enjoy, Jude. Pero sana, ano, diri uranon kasi maupay didi ha Baybay Boulevard. Aadi kami, nagre-relax po. Nagtagay, me. Founder Rai po. Ma'am, ha Barangay Pagbabangnan, San Julian. Sige. Deserve, deserve. Kon nagtrabaho ka, ha, han yana nga semana. Di ba? Basta Biyernes, pagtanggal hiton pressure. Kailangan maka-relax. Anandag Marlon, upay nga kulop, Boronga, City of Borongan, watching from Novelita, Cavite. Permanente daman ini hi Marlon. Nakikisayaw ha aton program. And Berting Antofina is also watching. Maupay nga afternoon and maupay nga Biyernes nga adlaw, balitaw ha aton nga tanan. Ano? O Drago, Ate Isa, hello. Magandang afternoon, te. Shout out ha Barangay Hibakong. Ngadi hiton Ogardo, dida, aadi kami nag-iiristik while watching your live program. Ano it iristik? O, ano na, nag-aano, Ate Isa, it nag-iiristik? Sige daw. Diri ko na-imagine kon nag-aaragno kam dida. And Annalisa Capones, maupay nga kulop, ate, greetings la to my Nanay Arlene, Tatay Teofilo, dida naman ha Barangay Hibakong, Borongan, namamati yana iton imo program. Damo nga salamat, mga taga Hibakong, mga igsuon ni Annalisa. Maria Queenie Abines is joining. Kumusta? Oo, paano daw la niyo i-spend iton iyo kuan, iton iyo weekend yana? Iton ba nga naiiba? Pero harapit na kay iton summer, ano? So, maupay dadaman iton nga karukalakat. Hala, nasiring hi Queenie, magandang hapon, ate. Greetings la, Nanay Arlene, Tatay Teofilo, namamati iton imo program. Samtang napahuway yana, greet ko la daman hira Kuya Jewel, Ate Ina, ngan hi Kuya Junar, dida Barangay Hibakong, damo nga salamat. Napahuway, ibig sabihin, tikang it mag-work, tikang magtrabaho, ano, probably ha uma, di ngani dida hiton mga pakabuhi, ano? Oo. Mga buhay-buhay ba, no? And Jessie Nilia Aglisab Mila is watching naman from Marikina City and saying, "Magandang hapon, hi." Mas maupay kasi iton iyo panahon didto kaysa ha aton didi. Ay, okay. Iton nga nag-iiristik, naghihimo hin barbecue stick. Oh. Ay, oo, simple kaya la daman, ano, nga pakabuhi iton paghimo. Kasi kadamo iton mga nagninegosyo hiton mga barbecue, no, mga barbecuehan. Oh. Asya nga nasiring, nag-iiristik. Ano daw ulit nga nag-iiristik? Asya nga naghihimo, ano. Tagpira naman it hiya, di ba? Per, kuan it hiya, per 25 sticks, iton iyo pagbaligya. Iton tag-usa ka kudkod, ano? Kasi didi ha Borongan, gidadamo iton permanente, ano, naghihimo hin barbecue every day. Bisan pa ngani it hiya nag-uuran kasi iton iba, mga igindudul-ong la iton hiya, ano, iginde-deliver online ngadto iton mga customer iton nga magkarukalain nga barbecue. And kagiupay yana i-barbecue kasi Friday. Asya man la ngay-an. Oh, natagpira naman hala iton usa ka kudkod, iton barbecue steak. Ano daw lat an ginamitan han ak anak nga project da man didto ha eskwelahan nga kinahanglan hin barbecue steak? Nangangalimot na ak. Mataud-taud na da man, ano? Pero kadak-an, ano iton nga mga kanan tuhog-tuhog da man, di ba? Nasiring da man, didi ha Baybay Boulevard nga diton tuhog-tuhog. Mga kuan it hiya, mga street food. Street food. Sige, enjoy, ano? Kay siring pa, deserve da man naton mag-relax pagkatapos hin stressful nga usa ka semana nga work. Pero dapat clean fun da man, ano? Pwede man la da man pahangin-hangin, bisla da man mani, no? Didto ha Baybay Boulevard, nakaagi kami kanina. Tag 5 pesos kuno, ate, per 70 stick. Aw, ngay-an, ganon hiya kabarato? Ungod. 70 nga stick, pero Uy, kababarato. Mamamahal iton panggihay. Kasi iton amon didi mga gihay, tag 20, 25. Iton usa da man niya ka kudkod. So, ada ka la talaga iton imo usa ka adlaw, ano, para maka-earn hin pira ka hundred. Siguro 1 to 200. Usa ka adlaw nga trabaho. Pero para ada hiton mga magkaritna, magpinanhimo hiton nga mga barbecue stick, siguro madali na la da man ha iyo, ano? Sige, basta anything nga klase iton trabaho, ano? Basta iton ba nga, siring pa nira, lumalaban ng patas. Kasi iton iba, no, kagidadali ila iton kwarta nga pinangangawat. Pero iton na magtangkod ka ngani hin imo pagpakabuhi, talaga panhuhulasan ka, no? Pero at least makakakuan naton, ano, nahidadasig naton. Nga bisan himakurili, no? Malinis nga paagi hiton pagkita hiton kwarta, no? Ngan dida kita hiton na-appreciate. Thank you for the hearts nga nagkakalupad. Opo, ate, pinagtsatsagaan po na pan-asin-asin. Nakakadamo ngani maupay na panbugas. O, ganaman, kasi kisa naman nga nag-iinukoy, ano, diri ka man ma-earn kay bisan ka maglinibot-libot, waray nimo mahipupurutan nga kwarta. No? So, nasaludo kita hiton, ano, nga nagtatalinguha, ano, nga maka-earn hin kwarta para hiton pamilya. Kumita ba? Bisan pa gaano kakuri, ano? It importante malinis nga paagi hiton pagkita hiton kwarta, hiton pagbiling hiton kwarta. Jessie Nelia Aglasif. Thank you, Adelfa. Nagluluto na, anay, ha? Ay na. Nagluluto, napapasarap niluluto, napapasayaw pa. Ano may dida nga ginluluto? Hikami, paksiw. Masasugad na hini, paksiw, okay na. Pero pag may-ada ka dida mga kabataan nga imo mga lungon, baa daw. Just like han akon panahon, diri ak it hiya napansin, no? Pero pag-asawa, oh, bisan na la ano. Pwede na, no? Memoration family, ha Pagbabang ng San Julian, magandang afternoon. Lola Elena Abinales, pasayaw. Maria Myra Flor is joining. Gandang afternoon. Adi liwat an akon mabaysay nga pamangkin, Roxy Lalosa. Paldo sa love life. Hi, Chloe Rizano. Ate, maupay nga kulop, adi kami namamati. An hain ka man? Hain ka dapit, Paulino Perioles. Thank you for joining ha iyo ngatanan dida. And Nining, Nit Maria, thank you gihapon for joining. See you, Chloe, bukas. Hikami, ate, utan nga pako, fresh from farm. Di magirasa iton pako. Tapos naman may-ada bulad. Tapos ginhahatukan. And Jerome Sisista, pa-shout out naman sa Icon. Ano ini nga Icon? Okay, Icon. Jerome. Klaroha. Kay ako, pag hinatukan, iton sura, bisan la hatok, okay na ako. Hinatukan nga pako. O, butangi na la hin, bisan la dilis, ano? Girasahi na yan. And fresh from farm, ibig sabihin, gisigurado ika nga malinis, ano? Kasi ikaw adto nanguha. Ate, na-request ni Nanay hin updi ha Baybay Cha-cha. Sige, pagbibigyan. Alright. Wala na ba? Padayon kita taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Uy, baga hiya na-stop hiya. Hala, kulawan ta. Pinatok talaga. Oh, pinatok. Pero kay ano nga nasige pa iton kuan, iton iya birik, hala. Okay, okay. Anay, kadali ha. Okay, okay. Diyan updi ha Baybay. Sa edad niya di kagad masugad, nga kaya pa niya an magliad-liad. Kon Tumalibong man agi daw kakulong, bisan ha taas an kanya takong. Damo an estilo sa kanya pagsayaw, salit magtaran-aw damo an nalimangraw. Foxtrot, rumba, salsa, mapa-swing pa, ngatanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-isla man, syudad o bungto, si Misis Clava an kilalado. Bisan diin nga surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-isla man, syudad o bungto, si Misis Clava an kilalado. Si Misis Clava an kilalado. Si Misis Clava an kilalado. And nasiring hi Paulino Perioles, "Ate, kaupay la pagpinamati didi ha uma. Nakakahuwas it butlaw. Naangay la hiton panahon didi ha madalumdom, ano." Paprehas ata kita, no? Madalumdom. Maupay ngani kay di kita gin-uuran. Pero magin-andam la kita kay aada it nga shear line. Maaram na kita hiton kon ano it dara. Waray anay mangamba kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay tanan. Puro ta an nalukod, abot na igukod, cha-cha waray awot-awot. Di man ini makuon, atras la ngan abante, an gobyerno wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot la kay bahin pa matumba. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw ha an kadam-an, mga problema nahinganganutan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Kadaw niyo iton kalagsan, kon magcha-cha paruhon kabataan. Bisan tuhod nga bundok, an narataka, maski makuri diri napahalata. Magsinani na kita, abot na han plaza, magsasarayaw kita. Hi, Vince. Diretso kami nim na-miss. Pa-shout out, ha, ha, ha. Mamimiss kaya ini namon nga amon mga immersion students sa Eastern Samar National Comprehensive High School. Hira Vince ngan hi Josh. Nakauli na ada ini. Oh, nahiagom hi Vince hin kuan, field, oo, field work. Oo. Amo it an imo natikman nga trabaho hit taga-media. Iton nga temprano nalakat, nadatong gab-i, maguol, no? Naghihinulat. Pero fulfilling daman, no? Ginagawas iton imo materials. Kasi kailangan love nim iton imo work kon masulod kamo iton sugad ha amon, ano? Super, super enjoy ko, no? Pero ginsul-an han ulo. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganutan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Kadaw niyo iton kalagsan, Kun magtsatsaparu hin kabataan, bisan tuhod mabulog an aton narataka, maski makuri diri napahalata. Alright, adi naman. Nasiring hi Jessie Nelia Aglisob Amila, kami adobo nga sitaw. Oh, paborito gihapon naton, ano, iton adobo nga sitaw. Agsob kami, labi na nakadto pa Kalibon. Iton ngani nga, basta girasahi it namon, no? Haros ngani danay kada adlaw, ano, sitaw pag panahon nga didi hiton summer, nga damo iton mga utanon. Yun, permanente na it dida hit saka adlaw may-ada sitaw. Alright, para hit nanay ni Ate Isa, adi na an Updi ha Baybay. Oh, nasiring hi Vince. Yes, ma'am. Siring ni passion gud it magpapa-stay hiton usa nga tawo. Correct. Kasi waray naman hit gamit, ada ka hiton imo usa nga trabaho, diri ka naman nag-e-enjoy. Ano, kasi mabutlaw. Kailangan kun aada ka hiton imo work, love nimo iton imo work. Ngan kun diri nimo love, tutdoi na la iton imo kalugaringan nga higugmaon nim. No? Para ma-inspire ka naman, ano, hiton pagsusulod kada adlaw, pagtratrabaho kada adlaw. Maiha kaya iton 8 oras. Jennifer, hello, pagbati. Genetics at Radyo Pilipinas sa Borongan. Ay, inaadtoan kan Jennifer pa didi mga messages. Alright, nasiring naman didi hi Jerome. Shout out kan Jiro na parigo ada ini. timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga, maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit, anak ko nakurahaw. Ginkukumpara an plaka, wakay-wakay. And may humahabol, Juela Abunda. Shout out, ate, hiton Palada family ha Barangay Tabunan, Borongan. Palada family, magandang afternoon. Happy weekend na din, ano? Thank you, Juela. O, yana la ak naka-encounter hin ngaran, ha, nga Juela. So, babae, syempre, ano? Adi pa, Ruby Rivera Gulies. Ate, kumusta? Shout out gad ta akon arugay, adi yana nagkukulaw kami. Arug Ronnie Tabuena, ha Barangay Bunghon, Dolores. Hi, mga taga Barangay Bunghon, Dolores. Thank you for joining, Ruby. Ibus ka la dihi abot. And ngada kan Ronnie Tabuena. Kuan ini hiya, ano, iraya iton Barangay Bunghon. Sige la, kay hi Ate Daisy daman, minsan nagin taga Iraya. Oo. And sana, no, maabot iton ngatanan nga kairayahan hiton ngani nga mga kakalsadahan. Ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kun may amoy ak higdaan. Rigsok san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Lampin, sanig, saduyan, tatay, nanay, linilinan. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Friday nga edition ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngan pirmamente ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon nagin ka-partner yana, Engineer RV de Dios. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring nga damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Happy weekend! Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras sa mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana, 2 milyones pesos aton nagin danyos han sunog ha Taft kagab-i nga adlaw. So, por lo menos, 2 milyones pesos an danyos han sunog nga nahitabo ha Taft, Eastern Samar, pasado alas 9 kagab-i, Pebrero 19. Upat nga balay an apektado han nasabi nga insidente. Ngan subay han situational report han MDRRMO han Taft, lakip hadton mga nasunugan in tulo nga residential occupancy ngan usa nga mercantile establishment. An mga panimalay in gintatag-iyahan ni Alex Valdez, diin nagtikang adton sunog, pero naapektuhan liwat adton mga pag-aranyaw adton panimalay o balay nira Ernesto Ubina, Miguelito Docena, ngan Joel Colongon, nga ngatanan residente han nasabi nga barangay. Pero an maupay la kay waray nahipatik nga nasamaran o nahibang han nasabi nga insidente. Samtang ha aton naman balita nasyonal, ginpahugot hiton BIR adton kampanya kontra hiton illicit tobacco. 460 million pesos nga kita hiton gobyerno naprotektaran. Iginpapadayon hiton Bureau of Internal Revenue kon BIR adton sunod-sunod nga operasyon kontra hiton iligal nga sigarilyo ha Pampanga. dida han Pebrero 11 ngan 16 ngan kaparte hiton nationwide anti-illicit tobacco campaign. Ha una nga operasyon ha San Fernando City, narekupo hadton mga awtoridad in cigarette manufacturing equipment, mga raw material, ngan por lo menos 700,000 nga peke nga excise tax stamps nga may ginbabanabana kantidad 147 million pesos. Ha ikaduha naman nga operasyon ha San Simon, nakumpiskar naman in sobra mil nga master cases hin iligal nga sigarilyo nga may-ada ekibalente nga 412 million pesos nga buhis. Ha kabug-osan, naprotektaran an ginbabanabana 460 million pesos nga kita han gobyerno. Sigon naman kan Commissioner Charlito Martin Mendoza, magpapadayon adton ginpahugot nga operasyon kontra hiton illicit trade o iligal nga pamaligyaan hiton sigarilyo para mabantayan iton pondo hiton gobyerno ngan mapagbaton adton mga nakakatalapas ha balaod. Ngan samtang ha lain pa nga balita, mga pulisya para mabalanse iton kita hiton mga parag-uma ngan presyo hiton papliton padayon nga gin-aayos hiton Department of Agriculture. Iginpatapod yana ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga padayon nga gintutuhay hiton Department of Agriculture kon DA adton mga polisiya para mabalanse adton kita hiton mga parag-uma ngan sugad man adton presyo hiton mga pagkaon ha merkado. Sigon han DA, ginkukulawan nira adton rason amo nga kon kay ano nga nahitaas adton presyo hiton bugas, ini in dara hiton supply fluctuations ngan adton pagkadilatar hiton pag-abot hiton mga imported nga stock matapos adton upat ka bulan nga rice import ban nga nagtapos dida ton December 31. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo.